নাই, গোটেই জিৰাই মানে ঘূৰি কেনে। মই আপোনাক ইমান ধুনীয়া চান্স দিছিলোঁ যে আমি চাৰি পাঁচজন মানুহ নাই, এই বৰ্চিঙে বেছি বুজি পায়। আৰু এতিয়া যদি কিবা এটা হয়, এইটো on the record হৈ আছে আপোনালোকৰ, এইটো সাক্ষী ভিডিঅ'। এতিয়া কোন কোন আহিছিল মিটিঙত এৰেঞ্জ কৰিলে, আপোনালোকে আহিছে। মোক কেতিয়া মানে ভিডিঅ' ওলাই আৰু কি Pamatha pon nangji abang lo, lasi itum chingvai pusar lo, labangsi laso alam abangke, ilitum thong nokbe pulo tangte itum Karbi akhei anokbe penang apot. Labangsi labangso alam kabikri abang abangke, ilitum Karbi customary law, labangke thabi pinpo atum aphansi bisar ponpo. Lasi pini abangke ilitum labang abangke, ilitum bat ponpo, puthot ilitum si nanghang thupo. Komantu arnisi labangso ameng itum dukhi mate, nelitum ahin ta si puthot nangtum aphan nangpachinipo, lapen nangpachini arni abangke nangtum nangchetong. Adim aklong arni abangke nelitum ahin ta si nangtum aphan nangpachinipo. Non ason nangpachini, nangpachini. Pini Biswanath Ghat pen Rengchibon aklam along nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak Chinthong Youth Development Committee, CYDC, anparta Khasi, laso ahut penang an social media lapen news channel along sitame klangdak pen rat atum theklonglo laso. Non penang aningkan abangke dak Chinthong constituency, Upper Chinthong, lapen Rengchibon aklam along abangke Durga Mala lapen ke la Karbi Thong Nokbe. Labangso Thong Nokbe akumlin latum hini pen cherap chom pen Rengchibon aklam arlo bi labangso alam ki klangrok aputhak nelihin pen adim abang chok chelang, Rengchibon aklam lake isi jutang aklam lapen ke dak ke khela jula avaikang penak angbong amat chokche pu nelihin pen kam khedunlo. Labangso kam khedun pen neliphan alanglitum jume juno alamthe nangkether kehap lason dokoklo. Neliphan athepi nangpu alamthe lahenlo, Karbi atum kejoklu, Karbi akhei ke thekthe, la nang ke Khasi chomang akeng re arum, apini arum kedo pensi nang netum aphan jakong rang rang ite vangnon ningve mat, ko-ansi nang kethek ma kere ma tovar theklok te nangpran nang armut detji pu-an ta neliphan nangpulo. Laso aputhak si neli sitame Karbi arat do-an abang ke laso aputhak abang chesongrap pen nangji pusi kedo aphan ta choningri lapen isi neli kamatha dam ateng pen pulo tangte, isi Thong Nokbe pulo tangte ilitum Karbi akhei nokbe penang apotsi dak ke Karbi solangdo korpho arat do-an aphan sitame nelihin pen lamthe pachini abang lapulo. Lake ilitum akumlin le som ponji pusitame, cheng chong muri pongsi arke pen lam lun tomo porom pithi choklim pensi ilitum eke som ta kenangji. Lasi laso aputhak abang ilitum krojun thekdetji ma nanglitum aron atang ke-or atum pusi neli pini media athengno pen pachini kangtung. Tarik 17 arni dak Rengchibon aklam along. Lasi nanglitum birta kapachetak atum lasonson ahut nangchetong thek abang ke nelihin pen nangtum aphan kardom pajirlo. Lasi tarik 13, laso alamthe kachelong aputhak abang ke pini tarik 17 arni chingsai nangpulo. Lasi netum dak penang an mu chingrumlo. Lasi netum ta matha mathalo je la Thong Nokbe akumlin pulo tangte ilitum Karbi akhei anokbe alam penaklo. Lasi pulo tangte lahei alam kachingki kachingvai abang ke mane isi ilitum Karbi atum ta akethe akeding man pen kedo atum do lalo. Lasi halaso kesom ahut abang ke mo alangli Terang Sangho kethansi atengsi chetonte masi chebohong pesai pesai mane chingchek pesai pesai dokoklo. Labangsi labangso alam aphuthak abang ke non itum Karbi customary law tane habe pinpo ahin pensi nangpangsai nang pusi pini abang ke netum dak mane kachingvai tane padodedetlo. Lasi labangso aphuthak abang ke nelitum un-an lapen rat atum aphan ta nelitum, neli Karbi Rong, dak Chinthong Karbi Rong Sar amei phu lapen KSA lapen bang SYDC lapen ladak Tebok Teroi Khasi aghai, mane asongjapo atum ta dolo, lasi chingki chingvaisi pini bang labangso meeting bang amei kachingvai padodedetpo. Lasi netum la chingrumpet pen habe pinpo aphan chehangsi nangtum alongsi puthot labangso alam vanji pusi, van pensi bisar nangpo pusi, mane pini abang ke netum chingvai beda si platform lo. Tangte nanglitum ko-an arni pensi la kapilo? Labangso kangsai arni abangke nelitum hala nangkapangsaiji atum aphanta chingki chingvai dun nangkok lang. Lasi alanglitum nangkangsaiji atum ata komantu ma arni kehotji, halaso arni si dun nangkokpo. Lapen laso aphrang abang nelitum la rat atum aphan nelitum khobor birta ta nelitum pachetakpo. Tangte ladak nanglitum ladak Durga Mala amurti kebi ponpo along nanglitum labangso lason chedondun dum? La birap chom abang chedondelo lake. Lake chedon thekthelo. Athe aron si ave labangke. Lasi laso ako labangso athong nokbe, mane kesom ke pu ninghang pen komane a mistri atum nangtoilo echok akam kali ke la. Aron ajir pensi ilitum klem nangkokji. Ne thong nokbe, mulo tangte lake itum asong japo thong nokbe ja, mane vaisong, lapen thong nokbe hala vaisong mane akumlin ke-e ta lapu a mistri atum aphan toi ma pi-am chok lapu kali ke. Bang aniyom ahat mane aron ajir pensi bang klem ponsi ya e nangji. Lapu ajat asis la, lason ajat iklo. Lapen ako kodak si bima hitame ladak Tebok Terai arongso, arong asor do. Alangtum nangkachingvai abang kenangsot lo. Lapu ajat le he. Kodak adim aklong si besi meji ma. Lapen koson koson aron si ilitum. Ki paralok pra hun Khasi kiba don hani ha border, hani ha sensitive zone. So i ki Khasi bare sngewthup blak bakla kaba ong kini ki dikhar i kiba yubeng yusuk ya i, i bare sngew si i kini ki sorkar don hani ki bat ki social organization kiba don hani i yo iklam haning te yo pan chai kani ka kajing yaklam i te bare sngew si baro i hap songsuik songsain hi hakani ka jaka.